Voici la carte de France avec les principaux fleuves. Approchons-nous de la carte du côté du sud-est. Si l'on descend des Alpes en suivant le cours de la Durance, on arrive bientôt dans un pays sans herbe, au climat chaud, aux arbres d'un vert sombre, au ciel toujours bleu, c'est la Haute-Provence. Nous sommes encore en pays alpin. Au flanc des vallées, observez la roche nue. On a essayé de boiser les pentes au moyen de plantations de pins. Certains versants sont profondément ravinés par les eaux. C'est un pays d'aspect sauvage, bien différent des belles vallées et des forêts vertes des Alpes. Par place, à l'abri du vent du nord, se cachent quelques maigres champs. Le lit des torrents est encombré de cailloux blancs et noirs. Voici un affluent de la Durance en été. Sur ces terres arides, on rencontre des champs de lavande qui embaument l'air au printemps. L'herbe est si rare que l'on ne peut guère élever que des moutons et quelques chèvres. Et dans les coins les mieux abrités, les paysans peuvent se livrer à la culture. Sur la Durance, au passage d'une cluse étroite, la petite ville de Sisteron entasse ses maisons blanches aux toits roses. Nous allons trouver là un des aspects les plus pittoresques de la Haute-Provence. Le caractère particulier de ces tableaux, leur beauté, la lumière vivante d'un ciel sans nuages, ont inspiré des poètes comme Frédéric Mistral et des musiciens comme Georges Bizet.
Autour du confluent de la Durance et du Rhône se trouve la région la plus riche de la Provence. Aux environs de Cavaillon, l'irrigation a permis un développement considérable des cultures de fruits et de légumes. Voici une récolte de haricots. Tout le monde s'y met. Les maraîchers surveillent attentivement les pastèques de Cavaillon. Sur les pentes bien exposées, la vigne donne de magnifiques raisins de table. Ici, les fruits mûrissent admirablement sous le soleil provençal. Voici la récolte des pêches. Entre les Bouches du Rhône et la Durance s'étend une plaine aride, la Crau. Jadis, la Durance passait là. Elle y a laissé des sables et des cailloux. De grandes haies de cyprès protègent les routes contre le vent violent du nord, le Mistral. Le sol desséché est à peu près stérile. Des moutons viennent y paître.
Dans le delta du Rhône, la Camargue offre de grandes étendues plates où se pratique encore aujourd'hui l'élevage en plein air.